Heoi ahakoa te waitohutanga o tā rātou whakataunga miriona miriona tāra nei, kāre te katoa o Te Whakatōhea i te rata. Hei tā Te Ōkiwa McLean i tae atu ngā wāhanga o te iwi e whakahē ana ki te waitohutanga i te Rāhoroi nei, arā kia rangona ai ō rātou reo ātete atu. Kia tahuri ake tātou. Whakatōhea ki runga. Whakatōhea ki raro. Engari tērā ētahi hapū o Te Whakatōhea e whakahē ana i te take raupatu. Hei aha te moni? Whakahokia te mana. Koira te mea nui ki a mātou. I te mutunga mai o te rā, kua whānako rātou i wā mātou kerēme hei whakatau i tēnei kaupapa. Koia pū te take i tae mārō hītararī mai a Te Ūpokorehe me te whānau mokomoko ki te whakatakoto i ō rātou nawe whakahē, ki mua tonu i te aroaro o te iwi whānui. Tau mēnā ka, ka puta atu a Te Ūpokorehe i a Te Whānau Mokomoko i tēnei whakataunga, ka hāwhe te utu ka utua ki a Te Whakatōhea. And koinā te tai o ngā kōrero a te Karauna, um, ka, ka, ka eke mai te 100 miriona ki te 50 miriona. Ko te hiahia nui o Te Ohu Whakahē nei kia tangohia ō rātou nā kerēme i te take raupatu a Te Whakatōhea. Kore rawa au e whakapono ka, ka whai um, oranga nā whānau. Ehara i te whakahē mō te whakahē noa iho te take. Engari i ngā tau ka huri he whakawhitinga tōtika tō te whānau mokomoko ki te Karauna tonu. Engari kua kōpakina ki ngā kerēme a te iwi whānui. Ko mahue ake tērā. I hea e aua? Nā te whānako pea o ngā kerēme. Umm. Hei tā te pōtae o Te Waiariki ko te pūnaha whakataunga tiriti kē te kaiwhakawehe i ngā iwi maha huri i te motu. Hāunga i tērā, kei te kite au, kei te kite au i a, i a Whakatōhea e hikihiki nei i a ia anō. Ahakoa, kei te, kei te pou, pouri tonu wētahi, ā, te whānau a Mokomoko ka tika. Ka tika tēnā, ā, i roto i ngā hāmenetanga a te Karauna, ka roa nei e hāmene nei i a rātou. Ahakoa e whitikau ana te rā ki runga i te take raupatu a Te Whakatōhea i te rā nei, kei roto tonu ētahi o ngā hapū whai mana nui i te pōuritanga. Me te aha ka tohea e rātou te tohe nei, a Hemonoa. Well, kua āhua tūreiti pea, ā, e whakatau rātou i te, well, i tēnei rangi tonu ka hainatia i te whakataunga, heoi ka, ka whawhai tonu mātou i roto i te riri he aroha, and koinā tā mātou tū i tēnei rangi, mm. He rangi ka tāmokotia ki ngā whārangi hītōria, he whakataunga e kore a muri e hokia. Te Okiwa McLean, Te Karere.